primero, antes que lo comienza. Parece que vi algo. Oh, this is bad. Dale un poquito. Might be the way off here. Gracias, amigo. Vamos por un tantito, bro. A mí se ve muy raro. No, y déjalo. Por eso abrí este yo, porque muchas veces se laquean. Se laquean cuando están las llaves adentro. Y cerrado los vidrios, por eso lo abrí un poquito. Yeah. No le muevas nada, tú. Porque sí